Hiya pawb, what is happening? Shwt ma pethau, Jacob sydd yma, a dwi yma yn cyflwyno ar gyfer... Hang on, sorry. Oh, Jed sy'n ffonio. Mae'n y thebyg yn dymuno fi pob lwc ar gyfer fideo cyntaf fi ar gyfer PopT. Hang on. Jeddy boy, ti'n iawn? Be ti'n meddwl? Be ti'n meddwl dwi ddim yn gallu dweud hwnna? Copyright? Bai bod nhw'n silly, ddim ti sydd yn berchen ar catchphrase na. Hei, no gwrando fan hyn nawr, good boy, ti yw'r un sydd yn... Wel, mae rhaid i fi dod lan gyda catchphrase fy hunan nawr, de. 1, 2, 3, dyma fi. Na. I chi gyd. Na. Paw! Dwi yma nawr. Dyma ni, Cymru. Bore da. Dwi yma. Well. Howdy doody. Howdy doody pawb, Jacob sydd yma, a dwi jyst moyn dweud jiw dwi'n gyffroes, a reswm dwi mor gyffroes yw, achos dwi'n neud fideo cyntaf fi ar gyfer PopT. Nid gyda Jed. Nawr, beth dwi am wneud heddi yw cymryd chi ar trip bach gyda fi. Un peth dwi wedi dechrau wneud yn ddiweddar yw dringo. Nid gyda Jed. Yn fwy specific, dringo Craig, rock climbing. Nawr, dwi ddim yn meddwl jyst mynd ti fas a dringo unrhyw beth, okay? Achos bydden hwnna'n silly, okay? Be dwi'n meddwl yw, mynd i ganolfan dringo, fel hyn. Nawr, dwi ti fas i UK Rock Summit Centre yn Rhylywys a ni'n mynd i mynd mewn i weld beth allan ni wneud mewn na. Felly, awn ni mewn? Massive! Right, dyma ni ti fewn yr ganolfan dringo nawr, ond cyn i ni wneud unrhyw math o dringo, mae rhaid i fi gwisgo'r offer diogelwch cywir. Fel hyn! Right, dwi'n barod dwi'n meddwl, felly, off ni. Right, dyn ni yma wrth y wal dringo nawr, okay? Mae da fi'r offer diogelwch cywir, mae da fi esgidiau dringo, mae da fi harnes, a mae da fi sialc. Does dim angen sialc, ond os ych chi moyn, chi'n gallu. Felly, beth ni'n angen wneud nawr? Ni'n angen clipio yn hunan mewn. Fel hyn. A wedyn, ni'n gallu dechrau dringo. Felly, ydyn ni'n barod. Dwi'n meddwl, dwi'n mynd i dechrau yn eitha hawdd gyda'r un pink fan hyn. Felly, ydyn ni'n barod. So, dyna ni wedi wneud tymau bach o dringo, okay? Ond, fel arfer, okay, mae rhaid i chi clymu eich hunan mewn gyda'r rhaff yma. Be nes i just nawr oedd peth o'r enw auto-belay, lle mae fe'n neud e i chi yn automatic. Ond, fel arfer, mae angen person arall gyda chi i wneud y pethau galed, fel tynnu'r rhaff a wneud yn siŵr bod chi ddim yn cwmpo. Ond heddi, does dim help gyda fi, felly mae fe'n hawdd i fynd ar auto-belay. Ymlaen i'r un nesaf, come on. Dyma ni at wal arall, okay? Ond, fel chi'n gallu gweld, mae'r wal yma yn lot llai na'r waliau eraill, okay? Achos beth ni'n galw'r wal yma yw bouldering wall, okay? Felly, gyda bouldering wall, does dim angen clymu eich hun mewn. Chi'n just gallu dringo lan, ac os chi'n cwmpo, chi'n glanio ar y matiau yn diogel, okay? Ond, os chi'n dod fan hyn, mae yna label fan hyn, a mae yna rif ar y label yn dangos y wahanol lefelau o'r lliwiau wahanol. Felly, dwi'n meddwl dwi'n mynd i dechrau gyda'r un yma, 4+.
Dwi'n meddwl mae hwnna yn eitha hawdd, ond gawn ni weld fe. Dwi lan y top yn barod, ond paid o jyst neidio nôl lawr. Clod lawr yn ddiogel. A dyna ni wedi wneud un. Right, dyna ni dal ar y bouldering wall, okay? Dwi wedi dod rhwng y gonel a dwi'n mynd i trio un bach yn galetach, okay? So, 5 plus. Wna i trio'r un oren ma. Okay? 5 plus. Bach yn galetach. 4 plus o'n i wedi just wneud. Bach o sioc. Right, dyma ni yn barod. Whoa. Bach o bush. Oh, come on, Jake. Oh, yes! Ah, fel monkey. Bach. Oh. Wow, mae fe'n brifo i'ch dwylo, ond so fi wedi gwneud un 4 plus, un 5 plus oedd hynna bach yn galeta, achos y gornel fel hyn. Ond dwi'n meddwl nes i'n eitha dda. Un tro arall ar y bouldering wall, okay? As dwi'n cael loads o hwyl. Un porffor. 6 A. Porffor. Bach yn galetach. Gawn ni drio fe. Mae'r bouldering wall yn really hwylus achos dim ots am clipio eich hun am mewn, chi'n just gallu mynd lan, dringo a cwmpo ar y mats ma. Fi wedi cael loads o hwyl heddiw. Dringo'r wal uchel iawn. Dringo'r bouldering wall wrth gwrs, ond dwi'n meddwl dwi wedi gorffen dringo am heddi nawr, felly roll out. Anyway, beth ydyn ni wedi wneud heddi? Ni wedi bod yn dringo ar y wal uchel lle oedd angen clymu ein hunan mewn. Ni wedi bod yn dringo ar y bouldering wall lle does dim angen clymu eich hunan mewn. Mae fe mor hwylus. Please, os oes siawns da chi, please ewch dringo. A paid â phoeni, os does dim harnes neu does dim esgidiau dringo, chi'n gallu rento nhw yn y ganolfan dringo, okay? Mae angen talu amdano fe ddo, ond mae fe werth e. Please ewch, byddwch chi'n cael siwt gymaint o hwyl. Ond dyna ni, os gallech chi, please ro thumbs up ar y fideo yma, tanysgrifiwch i sianel PopT a gwasgu'r gloch notifications, ond tan tro nesaf, hwyl fawr. Hei!